kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo patganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang tuy channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Maray, umayak man! Da kayo matgayam, Nana Gina? Anya ti masapulyo? Ay, umay ko kumaited to invitation card para kada kayaw sa leng. Invitation card? Wine, para iti kalay sa ti anak ko. Ti bilin na nga men kat imbitaan mi amin akalugaran. Ay nawaw, ay kat agyaman ak itimbitasyon niyo, Nana. Umay kayon to tapno makapagbabanding tayo mo lang nga agkakaruba. Ay uwan, Nana. Sigurado da ita. Umayak to. Okay. Ala, agpatuloy ak nga rudan ta adupay ti invitation card nga iwaras kaw. Marisaleng, agkasar ka nung gayam da Joyce kan Philip. Dati naawa mo nga invitation card, Maray. Ay, syempre, Amare. Inikanda amin, nakalugaranda. Imay ni Nana Gina dito'y balay itay. Iso mismo tinangyawat kanyak. Ay, mapantang raut, Maray. Ay, uwan, Amare. Italaang manan nga damangay akasar dito'y lugar tayo. Mapanta, Okay, Maray. Dagasandak to nga ro di balay, Rugyamon ti agpili iti isuot mo. Takasarday jayan, Maray. Ay, no siya. Dumutibadok iti balay, Maray. Isulatan at isut ko. Tapno saan nga isupay paggastusan. Si Kangay, anya mo nga iti isut mong tao. Ay, day tatijak pa'y sigurado, Maray. Panunutik pa yan na imbag. Barang adda pagbuludan dita. Ay, una, tapno presentable tama. Ito kas-kasano, Maray. Ay nawaw, anya to imbitin mo iti likod ti Rina o bakit? Anya kalakit di matin, David. Kas makita mat. Gown day ta. An-anom na ita agawn? Di mo man ngamin pakibibiyangan ta mga numaperde. Binulod ko laang day ta iti fashionista gayim ko. Mangusaram iti gown kunak. Sapay see-through. Sigurado ang makita ti kudil mo no isuot mo rito. Isuot ko day ta agawn iti kalay sa da Joyce kini Philip lakay. No kasta, ninang ka. Saan? Anyang nga ron? Awan, simple abisita lang. Simple bisita lang, masapol nga gown ka. Sapay pangit mo ti disenyo ti gown. Kasla pang bar samot na ita. Ay, awan starring ka man ni Chay. Mayat kit di alakay. Makita ti kurba ti bagik. Kurba? Anda ayamat kurba tabagim bakal. Anya nga minanti ko na masaludsudang, Marisalay. Ag-make up ka inton bigat, Maray. Ag-make up? Wan, kasarda Joyce kan Philip inton bigat. Nalipatam samot din. Saan, Maray? Ang apay ang masapol nga ag-make up ta, Maray. Sa anak mo ta main character iti kalaysada. Saan ta mo aninang? Saan mo't ang masapol aninang takit, Maray? Ay no siyak laeng, Maray. Saan ka nakasapulan day ta? Urayan nak nga ron inton bigat, Maray. Ag-make up akpay. Anya? Tapno presentable ka. Adamat kit di gayem ko apag pa-make up Ay, sige, Maray. Urayan ka, ang sapaem nga ti agrieng, tapno saan ta maladaw. Ay nawaw, sa dino tinagapam. Kunaklakit din no napan ka timulo nga nagluto iti kasaran, isaan nasapa ka arimwar. Ay, saan? Napanak iti ayan tigayem ko.
Nagpa-make up laeng. Apaw, kasla sikat ang kasar iti kasta alangam. Pudno? Kituwain, nakapuspus kol ta make-up mo. Ang bagay ko kadimot laeng lakay. Sana may bagay ti kasta ang make-up mo iti okasyon na papanam. Kunak tumot. Kontra manan. Ay nawaw. Aglisi ka man dita. Tay suot ko ti gaon ko. Na, taipilit mo pala ang isuot na itaagaw. Iso nga rod binulod ko taka sa pulak. Andan tulangan ti itsuraam midjay no kastalaan. Kitaam kumamot di medyo disente a kitaan, Sana kasta makitkita amin ang. Ay basta. Isuot ko na niya ti kayat ko nga isuot. Awanan ti maaramidam no may papan itiday ta abanag lakay. Taipilit na pala ang nagalasakit kitaan kung naklangarunan. Nakasagana ka ka din, Mari Lily. Ay nawaw. Ano ka, maray? Abayakas na tilangam. Agawa am kit di tagpeles, tagrubwatan, Mare. Aga, sumanday ta, maray. Nakagaon kun make-up ka pa'y. Anya ti makunam ngay, Mare. Bagay ko ka day? Ay, no para kanyak. Nagalas, maray. Sana maibagay ti kasta ang make-up mo kun kawas mo iti okasyon nga atendaran ta. Kasar ti papananta. Tay formal kumalaang mo't ati suit mo. Di mo manan panunutan nga umapalak. Gayom nak, maray. Bagbagak laang tipod now. Nagalas nga. Bagay kong tupay, Mare. Kita, makita ti korba ti bagik. Ay nawaw. Sino di sumunga na nakagaon? Gina baka ni saling samot na jay. Huwag. Isungag paisaw. Apay mo takas jay ti kawus na. Injak ba damaw? Isulaang ti bisita tayo wakas tatibado na lakat. Na, si Trupay jay bado na. Makikita ti kudil na. Tangiwa mo lakay. Kita mo't nga agturong na dito'y ayanta. Sa anak nga umapal iti kawus na. Konsernak laeng, tanay, nagalas. Ibagam man iti anak ta iso ti makisarita kun ni Salay. Sigurado abisi day chay lakay. Bayam, siya klagan ti makisarita iti day ta Salay. Ano, kitaam no, at dagawn mo dita ang mabalin a buludan na. Tay disintay a kitaan. Na, apayakas tamutan ti kawus mo Salay. Ay nawaw. Ada ka di parikot iti kawas ko, Nana Gina. Ay, diretsyon kan Sana maibagay ti kasta akawas iti kalaysa. Kita makikita ti kudil maun. Anya? Ti kumama maibagay iti kasar ti insuot mo saan akasta revealing. Amumay akasaran ti papanam. Kasto nga rod matikayat ko nga isuot, Nana. No kayat mo. At the extra agaon ko. Panag ko umanaykin ka day jay. Di mo panunutan nga umapapalakin ka. Ibagbagak laang tipod na ta amumay ti tattao ita. Ay nawaw, saanan, Nana? Komportable akmat iti kastoy akawis ko. May mayat ti sitro. Maanginan ti kudil. Apay may takas niya ti kawus ti gayimaw lilay. Diyak amo tata. Saan matkit di adakes no kayat namot ti mangisuot iti gaon. Ngam saan kumakas jay? Si trumot na jay. Makitkita ti papayakin kabakiran. Ay, pasensya kayong tata Kinasaritak mo't laang ti gayim ko may papan iti day taabanag ang impilin na mo't ti kayat na. Isuhid na ti pagsasaritaan ng iti bisita. Uray siyak tata. Nanggag kumutlaang katawaan ti daduma a bisita itay. Sigurado nga isuntaw ti pagpiestaan ng iti chismosa. Agawid tan, Marisaling. Saan pa'y matanalpas ti kasar, Mari Lily? Santa pa'y anaraman ng timakan nga insagana da. Anya nga rutiganas ta nga imay no dita ihanos ti aguray. Mabaina kun, Mare. Ay nawaw, anya ti pagbainam? Kita ma.
Datati ayan ti atensyon dagiti tattao. Di mo pa'y kayat, Mare. Starring ta. Kita mare, kumita da, sadag katawa. Di mo amin ikaskaso, Apal dalaang day ta. Ay, talaga nga ruda di mo kayat ti agawid, mare. Urayam ti panangan. Una, adakon ditoy. Ay, umuna ak nga rudin nga agawid, mare. Sumarunukan ton. Kunak man no imbagam iti dahi di babae, asaan may bagay ti kaus na iti okasyon bakag. Nagalas ti sitro abado na. Urela makita ti papaya ken kabakiran. Kaumay, imbagak mo ti tay lakay. Apay nga raw asaan pa'y anagsukat. Hindi ka mukin ko na lakay. Kasta siguro ti kayat na Imbagak might nga adda ti gaon kaw, mabalin na abuluda na ngam di na mo kayat. Saan ang makaay? Ayo iti mata. Anya nga ro ti maramidan ta, kasta mo ti kayat na lakay. San mo't ang mabalain apaawidag? Siguradaw, maupay day ta. Nagawid ka matan, Marililay. Wan, itay-pay pari David. Ni Salingay. Nagbati ni bakit mau. Ay nako, apay ka no? Ay, kaya na siguro nga i-display ti bagbagi na ijay. Anya? Isaw ti ayan ti atensyon dagiti tattao. Iso ang nagawid ak. Uray saan kami pa anang-nangan. Grabe mo ti bain ko kadagiti padami abisita. Kunak, tumod kan kwa na. Sana may bagay ti kasya kawas na. Uray lang makita ti ilam-lamang na. Ay, narigat mo't ang mabagbagaan. Iso binaybay aklatan paray. Makapaasar mo't de Jalili. Imunakit din ang nagawin. Pinanawan na kay kasaran. Wana, takas taunay ka no tibain na. No kasta, ibain nak gaya magayam na. Ay nawaw, anya ko mga iti ekspektar mapasamak kastamad ti kawas mo. Sigurado nga damay bagat ti sabali a tao. Nagmayat tupay tirik na lakay. Siyak ti ayan ti atensyon dagiti bisita. Siyak ti starring ijay. Proud na proud ka mo, titikas na ngayon naramid mo. Ay, kat syempre Kat no agaw atensyonak ijay itay. Inabak ko ti dumaan ninong kanina ang pinagkasar. Anya na klase ti kapanunutan. Sikan ti pagsasaritaan ag ti karuba bakit. Apay ka no? Anya mo ti isyo dagita tattao. Ti insuot mo a sitro, hindi na palabas sa lawas. Nagalas kung kunada. Ay nawaw, agraman badok pakibiyangan da. Ay, saan pa'y anak ka move on dagita tattao? Uwan ata o lang makita na tayo lumlumang mau. Apal dalaang dayta. Isungarod mo't ti komportable kanya. Sana may bagay ti kasya akawas iti okasyon na napanam. Kasar, tinapanam. Sana fashion show, wano bar, wano club. Una yun ti tattao ita panawan. Managdilaw dala una yan. Numaminsan ngamin, kitaam ti ibadbadom. Tay kumamot maibagay iti okasyon asana kumpormiladitan. Pudno ka di, Marilili? Di, anya, Marisaleng. Siyak ka no matitapik dagiti kalugaran tayo. Ay, wun maray. Nang kumulaang nga si kati pagsasaritaan day di paradaan, hindi nagpasintrua. Anya? Si kantumo nga main maray. Dakas gayam ti aggawn ita panawan? Saan adakas maray? Angam saan laeng ana ibagay iti kasjay akawus mo iti kasar nga inatindaran ta. Makikita ti ilimlimeng mo apapaya kun kabakiran maray. Anya? Nay, bakit? Kitaam ti langam iti dati a video. Anya video? Video iti kasar nga inatindaran nyo iti kumarem. Si kalaang tinaydumduma. Oh, ada pa'y comment may papankin ka. Kita man ti comment ngay bagbagan. Pinagbalin mo kano a club ti kasaran anapanam. Kitaam ngamin ti langam Ura lang makita ti papaya kun kabakiran. I-chat mo man ni Joyce. Ibagam nga i-delete na day ta a video. Ay nawaw,
Uno saan? Kubaran na ti rupak. Nagalas nga agpaiso lakay. Siyakla ang gayam tinayaw-awan. Kunak tumod kan kahabakad. Ada ka din ni Joyce, Nana Gina. Ay, ada ti trabaho na. Apay ka, day? Di na pa'y ngamin binasa ti chat ko kenkwana. Ano mabalin, kubaran na kumamat ti rupak kadag iti picture ken video nga impost na. Ay, nawaw. Apay, mate. Remembrance day jay nakaw. Syakmat nga minon ti mababash, Nana. Nagalas ka no ti gown ko. Ah, day jay ka, day. Pangaasi yu, Nana. Sige. Kasaritak to ni Joyce intun aga-awid. Agyaman naklaunay, Nana. Intun sumaruno nga men, nakong pilyam ti isuot mo abado. Kasaran man, wanoan niya pa'y nga okasyon, ibagay mo ti kawis mo. Saan na da ka, iti agbado iti sitro, ang kuma, iti husto a lugar ken okasyon. Ibagbagat da ito'y saan agapaw ta umapalaken ka, ang gapaw ta concern na iti mabalin, nga ibagati sa bali at tao ken ka, nakaw. Ay, nawaw! No dilawanda ka, di ka agong unget. Panunutam kiti na imbag, ta mga no pagsaya atam at gayam, ti panang dilaw dakin ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay panang tarabay. Kadagiti agduduma, apasamak iti biyag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo patganmi adumdungan. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Apay akasta ti badaw, Melina anak kaw. Ada ka nilakad, mau? Adda, tatang. Iso ada kayo pa'y lang ti makam mo kadagiti apu ko yo. Sa rinaw ti papanam? Agpasentro mapan ko alaan ti pauit nila kay ko. Ay nawaw, ada manan impawait ni Richard? Wen, tatang. Ay, nag-aasat kalaunay ti asawa manakaw. Ay, pudno launay day tatang. Awan ti makunak ta responsable ni Richard amanugang yon. Uray sa anak ngagtrabaho, agbiag kami. Agrubot kang aruda yung tapno makaawit ka adagaws. Ang mga numariin dagiti anak mo kat sa pulin na kantumanain. Wen, tatang, awan pagdanagan nyo, tagaawid akmatla adagos. Nay, sa dino ti papana, Mari Elena? Ay, nawhaw, ada ka matgayam di tamari, Jinky. Di ka pa'y nakita. Unay kan, Mare. Nagdakla na ka tao. Di nakit din makita. Pasensya kan, amare. Talaga siguro anak absut ti matak. Ay, no sa anak nga agbidot. Agpasentro ka manan, Maray. Husto ka, mare. Uy, anyang itaramidom ije sentro, Maray. Mapan ko alaang timpawit nila kay kumare. Ha? Kano lang hindi nagpawit nila kay mo, ha? Ita? Ada mananin pawit na? Idi na palabas abulan pa'y dayjay, mare. O sige, mare, agpakada akon. Ang mga no sa pulan dagiti anak ko numabayaganak. Anya tinagsaritaan niyo iti kumare, manak kaw. Tinpawit nila kay na ananang. Iswa saan na kayat ni Elena ti agtrabaho. Taday talangan mangururay iti kwartang ipawit nila kay na ti muna. Ay, nawaw.
Ay, ka-normal laang nga urayan na tipawit nila kay na. Taasawa na ka nga ron, dayjay. Sa maysa, adamat anak dangas asikaswan na. Talaga kit di asadop, di ta akaaruba tayo nanang. Di na kayat ti mainitan ijay talon. Ay, siyempre, adama piman nila kay nangagtrab-trabaho ijay balasiw tao. No ibaga nga ipiman nila kay nga uray sa anin nga agtrabaho. No kasta, okay lang agsadot-sadot day ta nga Elena? Di ka man agbalin abyangot si Kajingkay. Ta saan tay nga amaw no anya tinagtulagan da. Amo ka, umapapal ka kini Elena, iso akas ta ti ibagbagam. Ay, nasakit nga ron ti mata ka mangkit kita iter aramidon nananang. Kadi ka agkidam, tano di mo makita. Saan mo mataparikaw? No saan nga trabaho ni Elena? Ta saan mo't anila kay mau ti pagdawdawatan na iti kwarta? Jingkay! Naksutan ti lutlutaw! Anya ti arabidom aya! Ay, nawaw, nalipatak mo't nagpaison. Pwede mo maangaw? Ay, saan nga ron nanang? Ay awan mauram ti balay iti kastangar aramidam. Anya ti sirsiripom iti tawaya. Ay, ada nakita ka package. Sigurado package da Elena da jay. Anya kumaitakin ka no ada package da. Siya maangata. Kano maangata ang makaawatak iti package nanang. Okay lang mat, nawan. Kabailak mat trabaho. Sanak akas ititday ta nga Elena asado. Agluto ka kitday ni ti pangaldawan dagiti anak mau. Sana day tabiyag ti sabali ataaw ti pakialamam dita. Ay, una yun ti kastoy abiyag. Makapag-uma. Anya man ti pagpupudutam dita ka bigbigat anak kaw. Kasano mo nga nanang? Saan man na nanagaw-awid day tang andong? No kasta, saan anagawid idirabi eh? Saan nanang? Diyak mo no sa dino man nun tinapanan na. Sapay na ibusti kayo. Awanon ti maisong road. Talaga mat day taga asawam. Ay, makapauma nga rod nanang. Mabambanugak lang nga rodin nga trabaho. Stresan nakpay lang mat. Awan ti manaknakem day dya tao. Ay nang, bantayan nyo pa'y laang dagiti apo ko yung tasya kung ti mapan mangayo. Awan ti manamnama iti dayjay nga andong. Agkapay-kapay amare. Ay, agyamanak Mare Elena. Agasam man ta kayo abinagkat mo. Ay, wala, tanagagutak nga asawa, Mare. At ayu sapay mo tinangalaam ka dagita mare. Talaga, Mare. Sana mabalin nga agsadot-sadot tayo. Ay, nariga mo, no, tilaang asawa tayo, tinamnamahan tayo, Mare. Ay, amare. May mayatlat tano pag tinulungan ti trabaho. Sansamot nga applicable day takada kayo iti asawa, Mare. Nga may nilang mo kumpare ng trabaho. Kasi ka, urorayom lang mo, ti pauwi na. Anya? Kita nakapugpo daw ka, Maray. Saan ka ngamin amain-initan ka? Tanalagaan mo ti trabaho. Day talaang mo mangururay iti pauit na ti ubraham, Maray. Santa na pagsaritaan ti maipapan iti day taabanag, Maray. Kasta talaga ti biyag kahit. Adda ti sadot nga asawa. Adda ti feeling donya. Adda mo ti nagagayt, Maray. Di ka mo't makaisam dita, Elena. Adyat napasabakin ka. Sabali ti tono ti boses ni Jinky itay nagsarita kami, tatang. Ay nawaw. Kasano asabali ti turo ti boses na? Sa dutak samat iti imatang na, tatang. Anya timbaganakin ka aya. Apay akas tamod tan ti ibagbagam anak kaw. Day tala ang agur-uray ti pauit ti ubram. Kunanakit din kanyak. Ay, anya kumatiisyo ngay. No orayam ti ipawit nila kay mau. Kaslapas pasagidan nakarod, tatang. Feeling doon niya kung kunana pa'y. Day talaang. Bay ta panunutan na ti kayat na panunutan.
Tinapatag, nagsaritaan nyo kanila kay Mao, ti may papan iti day ta abanag. Anya ko mga mintiam mo na ititulagan nyo nga agasawa. Wan matatatang. Titulagan mi ka ni Richard kat iso ti agtrabaho. Siya kumat ti mga sikaso kadagiti anak mi. So adi mo ikaskasaw ti ibagbaga na iti biyangot. Tinapatag, aramidam ti responsibilidad mo kas ina ken asawa. Umapal lang siguro ni Jingkay na di na maibaon nila kay na. Bagan ka pa'y Jingkay. Ada na igisa akang kaong. Nabsugak nanang. Ay nawaw. Kasano anabsug ka di ka pa'y menangan. Nakikapiak iti ayan da Doña Elena nanang. Anya? Nakikapiak iti ayan da Doña Elena kunak nanang. Adaman na di balayda. Tugtugaw lang ti obraan na. Di ka mabay namang ibagbaga iti kasta. Alo, pudnumot nanang. Diyak pa'y nakitang danday ta babae. Iso nakapud daw ta saan na maininitan. Iso siguro matati kaya nila kay na. Nasyak lang, diyak kaya ti kasta abyak nanang. Tati agasawa, rumbeng agtintinulong, saan akasta nga agururay laang ti maysa. Choice da dayta, anak ko. Ada siguro tulagan da, asaan tay nga amaw. Madlaw ko nga umapapal ka manan kini Elena. Ay kita anak ko. Normal laang makarik na tayo iti apal. Ngam kita anak ko. Di mo ipalubos apagbalinan na kaadakas ti apal amarikrik nam. Apay asimang sangpet kapay laang si ka andong. Ay nawaw. Sa dino kumapay ti daduma apagawidak ngay kat dito'y matibalay ka. Sa dino tinapnapanam iti manungal daw Itayan ti kumparik kasangay ti anak na. Dayta, ti ipang pangrunam. Di mo pinanunutan na kasapulan ka dito'y balay. Isu nga raw da nag-awin na kaon. Ay nawaw! Si kapay lang mo ti agungot akasta. Napangaasim man ta di naksermonan. Kasang sangpet ko lang, sermonada gusti pasungat mo. Wana! Tadi mo amo ti responsibilidad mo iti pamilyam. Anya ti kayat mo aya? Kaya po, naimbagpay ti asawa ni Maria Elena, responsable. Uray saan nga agtrabaho ni Elena, agbiag da. Hanggang siyak ngay, uray lang matayak, iti katratrabaho. Di ka pa'y mo maasyan kanyak. Nakitam, ti kayo ijay kusina, Siyak, ti kakaasi anang bagbagkat kadagijay. Kasangsang petlaeng nila kay mo, agap apa kayon adagos. Sinumot nga iti saan amauma iti kasdyang aramiden day tanga andong nanang. Kasaritam ko maanasaya at ti asawam, anak ko. Kasano? Kat isupay lang mo ti adaganas na nga agungot nanang. Naimbag pa'y ni Maria Elena, kunakmanen. No kasta, pudnaw ti atap kaw. Talaga nga umapal ka kani Elena. Ay, uri ang sinumot na nanang. Umapal nga talaga. No may papaniti asawa kat swerte lang unay ni Maria Elena. Isuwa kasla saan abumakbag, ta saan mais-stress. Saan akas kada tao nga stress aka na yun, ti ipapaay ti asawa na asadot. Kasta talaga ti biyag, anak ko. Barang adan to pagnakman nila kay mo. Ay, no siyak ti mauma na nang talaga asinaak day tangan daw. Ay nawaw, apay kasta tilangam Jingki. Napay, anya ti parikot mo, itilangak. Agsarming ka ata kitam ti bagim. Naimbagpay ni Elena akalugaran tayo. Maaywanan na ti bagina. Ay, di nak ikumparakin ni Maria Elena, tadakkel ti nagdumaan me. Ay wana, talaga dakkel ti nagdumaan nyo na nadalos ni Maria Elena. Kasla teenager uray addan anak na. Wen, talaga adakkel ti nagdumaan me ken ni Maria Elena. Tan ni Maria Elena, responsable ti asawa na. Oray saan nga agtrabaho, oray agpupupok di tabalay da, okay laeng, agbiag dalata. Angam siyak ngay, trabaho ti amin at trabaho dito'y balay. Asikaswag dagiti anak ta, siyak pa iti agdiskarte, tapno laeng adda maigatang iti bagas.
Nagawid mat gaya man ni Andong di tabalay da tatang. Kasanawan na muaman akaw. 5 basak di tabalay da idi agsapa. Kat nangag kong agap-apa da ni Mari Jinky tatang. Kaawa-awit na siguro manen Maawata ko ni tatang. No apay akas jeti panagsasao ni Mari Jinky kanyak. Maawata ko no apay nga ibagbaga na asadutak. Apay mait. Umapal gayam kanyak tatang. Ha? Ay, ori asino mo anak ka. Umapal at talagakin ka ta responsable tinakiasawaam. Wan nga rod tatang. Di nakpagtrabahuan nila kay ko, ta ipamaysak kano ti atensyon ko kadagiti anak mi. Nimot Mari Jinky, trabaho na amin aklasin ti trabaho. Ada bisita manakaw. Asino, nanang? Ni Elena. Ay, nawa. Bagayo, taagawid lang day ta babae. Kaya't nakakano ang makasarita nakaw. Awan ti rumbo nga pagsaritaan mi, nanang. Rumwar kakit din, tasagwam. Amang ano na patag, ti baganakin ka. Da kayo lang ti makisarita ken ko nanang. Maditirik na kita. Mabit lang nga raw. Pastragak dito'y silid mau. Ay, nawaw. Ay, sana nanang. Siya kung ti rumwar. Nakababain mo't no pastrikan nyo. Sapay nagsimple laang dito'y silid ko. Nagwara pa ay. Chocolate para kan ka, Jinky. Ay, nawaw. Ay na. Awan ti maitid ko akasukat dayta at chocolate, Mare. Ay, sa anak mo tamang namnama iti kasukat na, Mare. Ay, agyaman ak iti kinaimbag mo kanyak, Mare. Pasensya ka, no? Pasagidan ka, no, maminsan. Diya kun ilibak. Makarik na akmot nga na talaga iti apal ken Mare. Ay, okay lang ang kanyak, Mare. Normal lata makarik na tayo iti apal. Maawatak no apay akas jeti panagsasaom, idi nakikapi ka ija balay. Nangag kunti apayo kanila kay mo. Amo, Mare, no maipapan ngamin iti asawa, talaga nagasat ka. Ay, pudno day ta, Mare. Ikam ngamin ti asawam iti pagnakman na Mare, tapno aggagat mat. Ay, kasanungay, Mare. Ay, no siyak lang ti kastat asawa na. Pagtalawag, Mare. Saan mo't mabalin asika ababa iti mga ramid iti amin? Sika lang arudan ti aggunggunay dito'y balayo. Sika ti mga asikaso kadagiti anak yo. Agraman agbirok iti kwarta, sika latta. Ay na, Mare. No sa anak nga aggunay ay naawan agbisin kami talaga. Iso nga itapay laeng. Ikam ti asawam iti pagnakman na, Mare. Talaga dumakkel ti ulo na ano agul-ulimek ka, Mare. No kasapulan apagtalawam tapno agbuteng, aramide, Mare. Kompleto day ta, Andong. Ha? Ay nawaw. Badok mo't dagita bakit? Why? Siya kon tinag-impake. Anyat kayat maasaway. Pumanaw ka pa ilaang. Jak kayat amakit-kita ti rupam iti daytoy abalay. Anya? Gaputa amom nagagetak, agsadot-sadot kakit den. Nalipata, masika ti lalaki. Pangasim bakit? Di na ko mapagtalawin. Ha? Nakapangideng akon. Aggagutakon bakit? Makipurdiya akon tapno da ka ng tayo. Pangasim di nakapagtalawin bakit? No saan pa nga agbaliw day tangandong. Siya kunti mangisubli ka dagiti dadakkel na nanang. Mano atawin anagan ano sakken ko ana. Amok day ta, anak ko. Nakitak dagiti sakripisyom. Husto lang, tinaramid mo. Tapno agbutang ni Andong. Sa dino ngayon tinapanan na. Diya ka mo nanang. Ang kasarita na kanumot ti kontraktor akaaruba tayaw. Husto No agtinulong kayo kanila kay mo, saan kayo madagsinan? Wunmut nanang. Sa anak nga agar arapaap itibiyag, akas itibiyag ni Elena nanang. Agtrabaho aklat ta. Ti kanyak laeng tulungan na kumamot ati asawa. Tapno sa anak madagsinan unay. At least ita,
Naibagamon ti marikrik nam iti asawam. Okay kayo mutan ka ni Elena. At dalaang kayat ko nga ibaga anak ko. Anya day tananang. Normal laeng ang makarik na tayo iti apal. Tatao tayo laeng met. Ngam, kanayon tayo apilyan, tinasaya at nga apal, anak ko. Ay, nawaw! Saan amaliklikan ti apal? Adalata dagiti gundaway a makarik na tayo met iti apal. Nupay kasta, pilian tayo kumati agbalin a nasayaan. Pagbalinan tayo kit di daytoy nga inspirasyon. Di tayo ipalubos nga agturay ti dakas nga apal iti puso tayo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo patganmi adumdungan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdangdangag, kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Adda nga tatao, di tabalay da piya, nanang. Ay, jaklaang sigurado, Hazel, anak ko. Nagnaan nyo itay aya. San ka day nga itay yan da piya? Ay, saan anak ko? Dita shortcut tinagnaak. Apay ni Pia. Isublik ti bangbanglo a ginatang ko kankwana, nanang. Bangbanglaw. Why, jak magustuhan ti angot ti bangbanglaw ala ko na. Kasla na nayunan pa'y iti danom. Ay, nawaw. No kasta tila ko na. Nasaysaya at no isublim laang. Ay, una, nanang. Kastamot laang ti planok ka. Sayang ti kwarta. No low quality iti produkto. Uwan nga ro, nanang. San mo't anala ka ti agbirok iti kwarta? Agrobuat akong lakay. I-drop ko to'y order da ijay sentro. Ta isupay no adag pick up. Di mo liplipatan ti agitugod iti payong bakit. Amang ano masapa man ang titudo na. Ada dito yan lakay. Aywan gayam. Nag-text ni Hazel kanyak. Umay ka no inton madamdama. Isubli na tibang banglo a ginatang na. Ay nawaw. Hindi pa'y napalabas sa lawas ng inala na dayjay ah. Isubli na ka no. Tadi na kursunada ti angot tibang banglo alakok lakay. No isubli na, i-refund ko mo ti buo abayad na. Wan lakay. Tapno malpasan ti saritaan. Narigat mo't ngamin ang mapalawagan dayjay a babae. Saan ka nga ta amalugay? Bakit? Ipadas ko nga ilako iti sabali. 300 ngamin ti puunak iti may sabang banglukat. O sige, siya akong ti makaam mo. Bakit? Agrubot kan, tapno di ka marabyan. Kumusta gay tilakad mo, Hazel? Ay, awan ni Pia di tabalayda. Nilaang Francis tedda. Kahit insublida ka day ti kwartam. Ay, wala na. In-refund na ti 350 ka. Ay, nasayat mo't. Isupay amay gatang iti sidata ti 350. Wala na nang. Inton sumaruno agumatang ka, Piliam tay legit a seller ama ko na. Wunang amukmutkit di itan. Tapno di ka matlaang mataktak. Narigat nga tati mangisuble iti low quality a produkto. Ay, makabanog matyag bagkat. Di mo impakumboy, aya bakit? Saan lakay? Ay nawaw, sapay nagaduday jay. Masayang mat na ipakumboy ko pa'y laang. Isupay kit dia gastos. Isumot lagayam ako naman, nabanog ka ah. Tainan anusam tinang bagbag kat tinagdagsay. Aginanak laang lakay. Mayat tumananday to inton bigat. Aywan gayam, imay ka din ni Hazel? Uy, insublik mo tanti 350 a kwartana.
Agyaman naklakay. Kat ayan nga itibang banglo. Inayon kon akar agiti lakom. Madlaw mat kat di tanalukatanan da jay. O sige, kita agtulangan inton bigat. Uy, agina nakapay. Ituloy mo ton ti aglako inton bigat. Ay nawaw, dahito itibang banglo nga insubli ni Hazel lakay. Wan ba kay? Apay ka day? Awan mo tan kargana. Ha? Awan na ya. Kitaam awan mo tan rumwar. Ang mga no napulatan laang. Lino katak itayan, kat talagang awanan kargana. Mas dawak nga minta nalagaan mo't. Ang mga mo't na imbalis na iti sabali abuti ti karga ti bangbanglo alakom. Sakbay nga inyag na nitoy. Di mo nadlaw nga awan kargana, iti insubli na kin ka? Kastamot ngamin ti buti na. Nadagsan, kan saan na makita iti unag. Isa adyak mo't nadlaw Ti amok kat adakarga na. Kasaritak tuman da dya Hazel. Imposible nga min Adun tinayla ko kabang banglo. Isuman laang tinagreklamo kasta. Talagamat nga ulbud kasi ka Hazel. Ay nawang, riniplayak mo ti chat mo. Apay nga may kapailang dito'y balay. Tapno di kan makapagrason. Imbagak metkin ka, asaan ko apinagan-ano day ta abang banglo? Awan nga rudin tinaykarga. Tilaang matbote din sublim. Ha? Saan ko nabasol day ta? Agpudno ka man kanyak. Imbalas mo ka di iti sabali abote, tinaikarga iti da ito'y abote? Nay, di ka agpabasol akas ta taawan amok di tama ray. No siyak ti ka, agpudno ka. Amok nga agululbod ka kat. Silda ito'y nga in-deliver ko kan ka. Saor ka mat, nairifan ti buwa kwartam ngam kastoy ti insublim. Saan mata na may lako? Ay, awan ti amok di ta ako nakmanain. Isublim kit di ti kwartak. Di mo ipakpakat ti kalukwam kanya. Pudno ka de, tinangig ka Hazel. Imbalis mo iti sabali abuti ti bangbanglaw ni Pia. Ay nawaw, saan tatang? Apay nga raw nga agreklamo itay. Nanggag ko ti saritaan nyo itay. Kat isublim ti kwartak kung kunanamot kan ka. Ha? Jakman ammo iti dayjay babae? Saan nga agreklamo dayjay no awan inaramid mao? Ay natatang, anya ti ilablaban na. Kat saan mo't nga rod anabang lutila ko na? Nagsakit iti agong. Sigurado mla ang awan basol mao. Awan, nadalus ti konsensya kanya. Kumusta ti saritaan nyo ka ni Hazel? Bakit? Mayatan? Ilibak na tinaramid na lakay. Anya? Agkuray day ta babae. Talaga nga i-post ko ti panagrup-rupa na iti Facebook. Ay nawaw, bakit? Amang ano si katimadaksan na ipos mo ti rupa na? Awan bibiyang ko. Isupay lang tinakarit nga agsaw. Para makita man no anya ti pagpatinggan ti kinatangsit na. Sayang laang ti oras mo dita, bakit? Anya nga ro ti aramidat ngay. Baybay aklatan. Nagswerten ngay no agulo lima kaklatan. Basta, di ka manghipopos iti oray anya iti Facebook, bakit? Dumngag ka mo't Ay nawaw. Anya ti sangsangitam, Hazel anak kaw. Isistoryaan na kanumot ni Pia ka nagiti kalugaran tayo. Anya? Linuluko ka no ti aramid ko, nanang. Iti anya ka no abakagapo nga ibagana ti kasta. Impilit na mo't ngamen, nga inbalas ko iti sabali abote ti karga ti bangbanglo ala ko na. Para di tabang-bang lulaan. Mapan nakakit din ni Marmarites. Nang, tulungan na kumaa. Mabayin ako na rumarga po iti naramid na. Katawaan dagdag iti tao nanang. Para bang lulaang kun kunada pa yan. Aguray day tapia. Mapantay dya balay da. Kaano nga ron nanang? Inton madamdamamit lang. Jak magustuhan ti inaramid mo iti anak kaw si Kapia. Ay nawaw, awan ti amok abasol ko ni Hazel nga anak yo, Auntie Berta. Is-istoryaam ka no, ti may papan iti lakom abang banglaw nga insublina.
No may papaniti day tabanag. Wen, inistorya ka. Tanasakit tinakam ko iti naramid na. Lino ko nak ti anak yu, anti. Imbalas na ti karga ti bangbanglo. Iso abo ti langan tin subli na kanyak. An-anwan na kumangay magtabang banglaw. Kadi na nga rod magustuhan ti angot ti lakaw. Iso nga insubli na. Sakbaya makibiyang kayo iti parikot mi. Amon yu pa'y no anya ti pudno, anti. Di yung amin kanunungan ti dakas nga aramid ti anak yu. Sika pa'y laang ti kasta ti panagsasauna ita. Naturad ka. Sigay, iti barangay hall ti pagsasangwan tayaw. Panagkunam nanang, nagbuteng nga ta ni Pia, iti imbagam kinkwana. Siguro Anya nga ro ti plano yung nanang. Ituloy tayo kaday ti agpabarangay. Wan, naskan nga ikan tayo iti leksyon na iti negosyantay analaing amang ibabaen iti customer da. Agyaman ako unay nanang. Ay, sikakit di, mat. Siyempre, to the rescue act, tasyak ti inam. Tulungan ka, anak ko. Ibagak to ka ni Kapitana, asaan ka makapangpangan. Gapo iti inaramid na, tapno na pigsa ti laban tayaw. Ada ipabarangay ko, Kapitana. Sino, Nana Berta? Dayjay Apia. Defamation ti naramid na iti anak ko. Indown na ti reputasyon ni Hazel nga anak ko. Gapulaang iti bangbanglaw, Kapitana. Anya? Nagadaw nga istorya na iti kalugaran tayaw. Mais-istresan ti anak ko. Gapu iti kasdyan nga inaramid na. Santo pa yan ang makapangpagan ti anak ko. Anya ti kayat asawon na itaw, Hazel. Tatang? Bang lumat, tinaikarga iti buti ang nakitak iti silidmaw. Ay naman, muto yun dito, tatang. Apay pakibibiyangan niyo ay dagiti gamit ka? Na ito'y kaday ti bangbanglaw, ako nada nga imbalis mo iti sabali abutay. Ay, saan tatang? Ibagam ti pudnaw, wano ipakitak na ito'y abutay kan Pia. Tatang? Amu kaon ti sumbat ti saludsod kao. Dahito'y abute ti mang panagnag, apudnaw ti ibagbagan ni Pia. Imbalis mo iti sabali abute ti bangbanglo alako na. Sinuswitek ti kasta nga aramay. Nagreklamo kanumad daan ti Berta di ta barangay hall. Di nasayaat. Tapno mapabainan matlaang dagiti tao alinuloko ti aramid na. To the rescue kanumat ni Auntie Berta nga oray basol ti anak na. Kaano kano nga agsasarita tayo? Numawayaan kano ni Kapitana. At nangamin si Minarda. Saan na makapangpangan ni Hazel iti naramid ni Pia kung nakanumot ni Auntie Berta ka ni Kapitana? Sana makapangpangan? Kasjay ayat sana makapangpangan? Para 350 pesos lang. Ay nalakay, saan alaang ta 350 pesos adayta? Tijak pa'y kayat, kanunungan nga min ni Auntie Berta ti dakas nga aramid ti anak na. Imbis abagbagaan na kuma. Amu pa'y kadakwada. Nasaya at magtanagawid ka si Kaberta. Apay ka day lakay. Makitkitam na ito'y abutay. Apay day ta. Na ito'y abutay, tinangibalisan ni Hazel iti bangbanglaw alako ni Pia. Anya? Umasidag ka, taangutam. Tapno di mo ibaga nga agul, ulbuda. Ay dawaw, imposible day ta, lakay. Kasano nga imposible, kat napanagnikak nga rudan. Amok ti angot ni bangbanglo aginatang na ni Pia. No kasta. Anya nga ita, nakababain kayaw nga agina. Sapay nagreklamo ka kan Kapitana. Ita, rimwar ti pudnaw. Ti anak ta talaga, ti nakabasaw. Kasado pa yun day talakay. Awadan nakababain kayo nga gina. No apay nga may nakanunungam ti aramid ti anak ta. Imbes si kakuma ti numero 1 amang disiplina ken kuana. Saan kayo kani abise, Kapitana? Kaya't kayo kumaa makasarita.
Maipapanitian niya, Tata Arturo. May papaniti tao ngayon pabarangay ti asawa, Kapitana. Oh, inton Sabado, tinagtutulagan mi a pagsasangwan da, Tata. Di yun sayangan ti oras yo iti day ta reklama o, Kapitana. Ay dawaw, apay mo, Tata. Basol ti anak ko no apay ana ibabain. Pudno ti ibagbagan ni Pia. Imbales na ti bangbanglaw a ginatang na. Anya? Day ta ti pudno, Kapitana. Oh, day ti abutay ti imang panagnak a pudno ti ibagbagak. Adaman ti kayat ko asaludsudan kada kayo, Tata. Pudno ka di saan makapangpangan ni Hazel, iti inarabid ni Pia. Ay nawaw, saan ang makapangpangan kunayaw? Katnurawot da dya ataaw. Ayan nga, dagiti nagreklamo, Kapitana. Saanan nga umay dagijay? Ay nawaw, kunak man no itati schedule mi ngagsasarita, Kapitana. Saanan na matuloy? Imay ni Tata Arturo dito'y barangay hall idi Kalman. At dati ebidensya na, apudno tiatap mo. Inbalas ni Hazel ti bangbanglo, isuabo ti laeng tinaisubli na ken ka. Kunak tumet. Urayam, sigurado mapanday jayan yo. Siyak pa'y laang ti pagbalinanda nga ulbod. Anya nga ita, rimwar matlaang ti pudno. Pia, isublik ti 350 a kwartam. Siyak, tinagkamali. Ay nawaw, imbag man tay naklon mo matlaang ti aramid mo nga iliblibak mo. Sorry Sapay la ko mata, mapakawan na. Mapakawan ka? Ngamjak to pulos malipatan ti naramid mo. Sakit ti ulo ti impay mo kanyak. Mabit lang, urayam ti bote nga insublim. Ay, saanan? Alaam, tapno awan mat may bagbagam kanyak. Ang mga nujak amukit may pabaranggayak manandita. Ay, nawaw! Ditay agbalin a konsentidor. Sakbay nga agsao tayo, amuan tayo pa'y ti pudno a napasamak. Katnuman pa'y ti anak tayo ti ayan ti parikot, disiplinaan tayo ida, tapno mailintag ti biddot nga aramid da. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.